Tu tousses sans arrêt? Voici un remède naturel qui va tout changer. Tu as besoin d'une cuillère à soupe de miel, une demi-cuillère à café de curcuma, le jus d'un demi-citron, et un petit verre d'eau tiède. Mélange bien tous les ingrédients. Bois lentement, surtout le soir avant de dormir. Ce remède calme la toux, apaise la gorge irritée, et renforce naturellement ton immunité. Naturel, rapide, et super efficace. Tu veux plus d'astuces comme celle-ci? Abonne-toi.